อีวีดูอ่ะต้มนะไอ้ป่าวเกมกิงน่ะอมดิงฮีสิมาเนี่ยอดินโดซัวตะคู่ပဲရှိတယ်အဲ့ဒါโรมันแคทอลิกอดินโดပဲโอเคเสียกับเป็นกาเล็งเปียวมะลุเลโรมันแคทอลิกอาร์ซีอดินโดก็เจ้าตุ้ยเดอดินโดมายวนเดอายุโอวาระเมียเนี่ยปี้ส่งนี่เดอดินโดซูราอาลองตีปีตาโรมันแคทอลิกอาร์ซีอดินโดก็สิมันเดอดินโดมะหอมันอาลองก็ตีปีตาซูรอเสียกับเอดีอตุ้ยผิดนี่เดโรมันแคทอลิกอดินโดเยอะจังကိုပြောလိုက်တိုင်းဟာတာရေးစရာဖြစ်နေတယ်ဆရာရဲ့ဆိုတော့ရိုမင်ကက်သလစ်အာရှအတင်းတော့ဘာလို့နေတလဲဘုရားအလိုတော်မရှိတဲ့အရာတွေဘုရားလက်မခံတဲ့အရာတွေကိုသူတို့ကလုပ်နေတာကိုစူပုတ်နေတဲ့လူတီတွေအတွက်စုတုံးပြနေတဲ့အတင်းတို့ကရိုမင်ကက်သလစ်အာရှအတင်းတော်ပဲဖြစ်တယ်ရိုမင်ကက်သလစ်အာရှအတင်းတော်ရဲ့အယူအဝါအမျိုးကိုကျွန်တော်လေ့လာဆုံးဆန်းကြည့်တဲ့အခါမှာကလေးလေးကြားနေတာပဲဘလောက်ပဲစူတုံးပြစူတုံးပြခမေးစူတုံးချင်းကိုအာမင်ထူပြီးမှလည်းမဟုတ်တဲ့အဲ့ဒီလူတီတွေအတွက်ဘာဖြစ်လို့အချင်းကုန်ခံပြီးတော့အပင်ပန်းခံပြီးတော့စူတုံးပြနေရတာလေရိုမင်ကတ်တူချင်းစာဖြစ်တဲ့မကဘီဒူတရားစာဆောင်ခိုင်းစနေအငယ်လေးစင်ငါမှာဘာရေးထားတယ်လဲဆိုရင်လူတီတွေအတွက်စူတုံးပြချင်းအပြင်သူတို့ရဲ့အပိကနဲ့လွတ်မြောက်စေနိုင်တယ်တဲ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တခုတော့ပြောချင်းတယ်အဲ့ဒီမကဘီဆိုတဲ့ရိုမင်ကတ်တူချင်းစာကဖယားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်မဟုတ်ဘူးဖယားရဲ့ဘိတ်တိတ်ချင်းဖယားရဲ့မှုတွင်ချင်းလဲလုံးဝလုံးဝမရှိဘူးဆိုတာကိုကျွန်တော်သိစေချင်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီ Roman Catholic အတင်းတို့ကတုံးနေတဲ့ဒီ Apocrypha ကျမ်းကိုပေကျမ်းဖြစ်ပါတယ်ဖယားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်မဟုတ်ဘူးဖယားရဲ့ဘေးတိချင်းလည်းမခံရဘူးဖယားရဲ့မုတ်သွင်းချင်းကိုလည်းမခံရတဲ့စာအုပ်တောက်ဖြစ်ပါတယ်လူတော်တော်များများကိုလမ်းပြုတ်စီတဲ့ Apocrypha ကျမ်းလည်းဖြစ်ပါတယ်ချုပ်သွေးတဲ့စာအုပ်တောက်ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဤကမောင်နှမတို့မာယွန်းတဲ့အယူအဝါရများကိုမြင်းမြင်းသိချင်းတယ်မေမေနားလေချင်းတဲ့ဆိုရင်ဒီရိုမင်ကတ်တူအတင်းတော်ကတုံးနေတဲ့အပိုဂရဖာပေကျင်ဖယားနုကပတ်တော်မဟုတ်တဲ့ဖယားရဲ့ဘေးတိချင်းကိုမခံရတဲ့ဒီအပိုဂရဖာချင်းကိုမြင်းမြဖတ်ပါမြင်းမြလိလာပါအဲ့ဒါဆိုရင်အမာယွန်းတဲ့အယူအဝါရမေကိုမြင်းမြနားလေတော်မှာဖြစ်ပါတယ်ညီကူမောင်နှမတို့ကျွန်တော်သိစီချင်းတယ်ဒီအပိုဂရဖာချင်းထဲမှာဖယားရဲ့နုကပတ်တော်ဖယားရဲ့စကလုံးတလုံးမှမရှိဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီအပိုဂရဖာချင်းကဖယားနှုတ်ကပတ်တော်မှမဟုတ်တာဖယားရဲ့ဘေးတိချင်းလည်းမပါဘူးဖယားရဲ့မုတ်သွင်းချင်းလည်းမရှိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီအပိုဂရဖာချင်းကပေကျန်ဖြစ်တယ်ရိုမန်ကက်သလစ်အာစီအတင်းတော်တွေကသူတို့ရဲ့စိတ်တလို့ရီးခဲ့တာကိုခင်ဗျားကယေရှုခရစ်တော်ကိုမိမိကယ်တင်ရှင်အဖြစ်ယုံကြည်လက်မခံပဲတည်ဆုံးခဲ့တဲ့ဆိုရင်ခင်ဗျားကကောင်းကင်နိုင်ငံရောက်ဖို့ဆိုတာနေလားမရှိတော့ဘူးအခွင့်အရေးလည်းမရှိတော့ဘူးဆိုတာကိုဟေဘေးခရင်ကိုအငယ်20ခွန်မှာကောင်းကောင်းဖော်ပြထားပါတယ်ဟေဘေးခရင်ကိုအငယ်20ခွန်မှာကျင်းစကားဘာဖော်ပြထားတယ်လဲဆိုရင်လူဒီတခါတည်းတည်ရွတ်ထူနောက်မှတရားစီရင်တော်မူခြင်းကိုခံရတကယ်တော့တဲ့ဆိုတော့ကျင်းစကားကောင်းကောင်းရှင်းပြထားပါတယ်လူတီတွေအတဆူတုံးပြီးခြင်းကအလကားပဲဆိုတာကိုဟေဘေးခရင်ကိုအငယ်20ခွန်မှာကောင်းကောင်းရှင်းပြထားပါတယ်ဆိုတော့ဤကိုမောင်နှမတို့ကျွန်တော်သိစီချင်းတယ်လူတီတွေအတဆူတုံးပြီးတာကဘာအကျိုးမှမရှိတလို့ဘာအကျိုးမှလည်းမပြီးဘူးအဲ့တော့လူတီတွေအတဆူတုံးပြီးခြင်းအပြင်တန်ဘူးရှိတဲ့တင်းရဲ့အချင်းကိုမဖြူပါနဲ့အပင်ပတ်မခံလိုက်စမ်းပါနဲ့ဖယားရဲ့မုတ်သွင်းခြင်းကိုခံရတဲ့အဲ့ဒီကျန်းစောက်ချုပ်စချုပ်ကျန်းစာတဲ့မှာလူတီတွေအတဆူတုံးပြီးပါလို့ဖယားခိုက်တဲ့စကလုံးတလုံးမှမရှိဘူးဆိုတော့ဖယားမခိုက်တဲ့အလောက်ကိုလုံနေတဲ့အတင်းတော့ကဘာအတင်းတော့လဲရိုမင်ကက်သလစ်အာစီအတင်းတော့ပဲဘုရားမခိုင်းတဲ့အလောက်ကိုလုံနေတဲ့ဒီရိုမင်ကက်သလစ်အတင်းတော့ကစစ်မှန်တဲ့အတင်းတော့ဘယ်ဖြစ်နိုင်မလဲဟေဘီခန်ကြီးကအငနစခွန်ထဲမှာရှိတဲ့ဘုရားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဘုရားရဲ့စကားကိုစန့်ကျင်ပဲပြုတ်တဲ့ဒီရိုမင်ကက်သလစ်အတင်းတော့ကအသက်ရှင်တဲ့အတင်းတော့မဟုတ်ဘူးလူတီလူတီနေတဲ့အတင်းတော့ဖြစ်တယ်ချက်သွေးတဲ့အတင်းတော့ဖြစ်တယ်ဘုရားရဲ့စရင်ထဲမှာမပါတဲ့အတင်းတော့ပဲဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ပွန်ပွန်လင်းလင်းရှင်းရှင်းလင်းလင်းပဲပြောမယ်စစ်မှန်တဲ့အတင်းတော့မပြောနဲ့ဖယားရဲ့အတိမပြုတ်ချင်းတော့မခံရတဲ့မ
ရတဲ့အသင်းတော်က Roman Catholic အသင်းတော်ပဲဖြစ်တယ်။ He are see father by in a lay to a ball be man khat be ko mi to in rc ball be big ahi hi ti in gen ahi manin a thu gen pen aman mahiam aman ke hiam ti ithe na ding in lai siang tho mun sik sanina tom no chi khat a en suk hi ding hi hang bangza takin thu nge sak ta leng amen ong piak sak chi thada i thu nge te mal kha zong ong za te non kil ke lo ding a si sa a wi sa a mo sa le a su khin sa tu mi si te a ding a thu nge sak di lai zang pen bang up na hi pe ma hi hiam lai siang tho i ong hil up na hi lo ai ve tu ai man na lai siang tho in mi si te a ding in thu na nge sak un chi kamal khat zo om kil ke lo a hi zong in r c te in a mi si te a ding in tu ni dong thu nge sak ta pai u hi r c te lai siang tho a hi me kabini na alen so many a new som li le nga na sung a mi si te a ding a thu nge sak na in a mo na pa ne na su ta na pe te hi chi in ki gel hi a hi zong in tu me kabila lai siang tho i chi te pen pasien humom na le pasien lamla na to aki a lai siang tho hi lo wa pasien sa thau ni na pasien lamla na pasien humom na anga kil kelo a keu lai bu te a hi hi tu a hi manin pasien sa thau ni na anga lo pasien lamla na a om kil kelo tu a apoka fa a si te i lai siang tho pen pasien kamal hi lo hi zuo lai bu a hi hi tu a sunga thu te pen u vet vet lo ding u vet vet lo ding thu te a hi hi bang yam chi le he bia lai siang tho a lien kwa a neu som ni le sagi na sunga mi hing te khat ve si in tu khit te thu ken na a thuak ding u hi chikin ta hi manin even som pi ben piang thak lo pia a si le ama a dinga van tung gam tun the ni a khona ji lam pi rang om nom pe ma lo a hi na pen he bia len kwa neu som ni le sagi na ena kitchen ta kena ong lak kin zo hi a hi zo gena a si te lai siang tho meka bi ni na lien som ni ne som li le nga na sunga mi si te a din thu nge sak leng mo na pa ni na suak ta thei lai hi chi na ta zen u hi a hi zo gen pa se lam la na to a ki ar e ma lai siang tho he bia len kwa neu som ni le sagi na sunga mi khen po a si khiru tak chen thu khen na a thua khen ta u a hi hi chi in ki a thi tu a hi man in pa se lam la na to a ki ar he bia len kwa neu som ni le sagi na le a si te lai siang tho me ka bi ni na len som ni neu som ni le nga na pen ki tu ka lien mo hi ki kel ki lien mo hi ki tong se le lien mo hi ki le bu mo hi ki tuak lo lien mo hi a zen zen in a si te za za a ma lai siang tho apokrypha pen pa si an lam la na to a ki ar a hi le e ma lai siang tho he bia len kwa neu som ni le sagi na to a ki le bu a ki tuak lo na ding thu om pe ma lo hi a hi zong in a si te i za za apokrypha a ma lai siang tho me ka bi ni na le som ni neu som ni le nga na le pa si an humom na to a ki ar he bia len kwa neu som ni le sagi na pen ong ki tuak lo ong ki tu kal yen mo khi pasien kam ma pen ki tu kal ki tuak lo ne no chi bang om lo hi a te ki bang ke ta se ma le a thu pen ki bang ham tang hi ki tuak diam diam hi a hi zung in a si te za za a ma lai siang tho le to pa kam mal te pen ki tu kal mo khi tu ai manin a si te i za za a ma lai siang tho a pro ka fa te pen pasien kam mal hi nya lo hi pasien ni humok na nga nya lo hi ti pen ilung sim sunga ipok ton tung ding ina ka de hi wa ai mal na pasien humo ba hi hi lai siang to bu som guk le bu guk te sung a mi si te ina van tung kam atun the na ding ina thu na nge sak tang tang un mo thu na nge sak pel mo un mo ti na ong so na pasien kam mal mal khat jong chin bom che jong om kil ke lo hi ai jong ina roman catholic rc paul p in na mi si te adin tu ni dong huk din in thu nge sak tha pai u hi bang no mo pe u ma wa hi hiam lai siang tho sunga ong ki solo thu khong pen i sep sep pen mo u te nau te pasien de hi pe u ma lo hi pasien de lo na a sem sem pasien de lo na bang agam ta ta pasien kam ma te alang pang pang lai siang tho kam ma sunga ana om hello thu te ana zui zui ana zang zang po pi pen kwa po pi hem chi le rc po pi a hi tu a hi manin pasien de lo na te a zang zang pasien solo bi khong a sem sem lai siang tho sunga om lo thu khong pe be la to me na ana zang
zang zang ana zui zui lai xiang du song ao bang ge kha ta ana zang zang ao si po pi te pen pasien thei kha po pi hing ei lo hi pasien lung kim na ang a po pi hing ya lo hi pasien thei pi po pi zong hi lo hi a hing po pi zong hi lo hi a keu po pi a si po pi pasien lai bu pi sunga a ki thei kha lo a ki chiam te kha lo po pi ai hi pasien e almo kha lo po pi zong hi lai hi tua hi mai lai siang tho sunga pasien kam mal a om sa a ki gel sa banga zui zeu ding sanga a mau thua phuak tomin upna ma lo khong umin a mau dei dan agam ta muai muai gop pasien kam mal om sa pen alang pang thapai a mau dei na le a mau sunga om tom upna te peu om thapai den tua a si pol pi pen sim man de pol pi pol pi man hi thei ngei lo hi pasien kam mal zui lo a om sa pasien kam mal alang pang ton tung rc pol pi pen pol pi man beroma beroma hi thei nge lo hi chik ma hunin hi thei nge lo hi chik ma hunin jong hi lo ding hi pe tung bu pia om rc pol pi mi khem even sum pi thugena lim dak na na ngai chen ma ma un i na de sang na le ve na tak pi to ong gen ding hi ing to pa kam mal a hi lai siang do sunga om thu te lai siang do sunga a ki at a ki gel to pa kam mal te pen zui lo pi khong in zui lo pi khong inโปปิมานฮีดิงองสอมนนเกอุนโปปิมานฮีดิงองสอมนนเกอุนตู้ปากกำมาทุเลลาเตซุยโลปีคองอินโปปิมานฮีดิงของปุ้มอูดกอบนนเกอุนโมตัวฮีมันอินอะฮิงโปปีอันเนลโปปีโปปิมานนะฮีโนวอลเลตู้ปากกำมาเตซุยดิงองกิปันเฮตาอุนตู้ปากกำมาเตซุยดิงองกิปันเฮตาอุนตัวฮีเลอะฮิงโปปีโปปิมานฮีเทปันเด็กดีฮิวเต